Seorang ayah pecinta burung pergi ke pasar hewan dan berhenti di sebuah kios burung. "Mas, berapa harga burung yang ini?" tanya si ayah. "Kalau itu yang sedang bernyanyi harganya 1 juta, kalau yang satunya lagi yang diam saja itu lebih mahal lagi, harganya 5 juta, jawab si penjual. "Loh, kok lebih mahal yang diam?" tanya si ayah terheran-heran. Penjual menjawab, "Iya, itu kan pencipta lagunya.